Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, inte ibasa ti umuna a Corinto, Kapitulo 9, versikulo 20. Nabara ko ma ti panagiinayat yo kas agkakabsat kan Kristo, kat naraggat kayo amang ipakita iti panagraam yo iti maysa kan maysa. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Hoy, Ted, agsarita taman? Apay, manong. Nagkunakan ka nga i-chat mo ni Charmy, ha? Ha? Awanan kakit di itibain. Ne, apay dumanog kalatan ngay. Amom nga agar-ara maki ni Charmy? Ngam i-chat mo pa ilang? Ti kunam siguro. Gaputain na una ka. Saan ka alabanan, ha? Ay, sumardon kayo ang kabsat! Saan kayo aga pa? Lakay! Umay ka man dito! Ay, nangayap kami ni Titanod ang naganawa kada Vince ken Ted. Dakon maanawa ida, talakaya kaon. Aging ga kadi ita ababaroda kat agap-apadalat ta? Hey, dandani inal daw Itay, nagdinanog da. Amuda nga umay ka, iso api manaw da adagaws. Kat napananda nga rodan. Yakam mo Ay na, mapandaman aginuman na. Ay nakarkaro man ang agulo ti mapasamak no sumagput na dito'y balay. Isumat lagayam nga abot-abot dayta sa wali adiding. Saan min nga mo ti aramiden mi kadagita kakabsat mo, anak ko? Ay. Lapagap-apaan da. Basit labanag, padakalan da. Anto'y pa'y tiin na po'y, mangan ka. Nagawid ka din day, Vince. Na, Vince kung kunamlatan kat manong mo day jay. Awan ti kabsat ko abastos. Kaano kayo kadi ayang agkapyang agkabsat? Iti uray ka anuman. Saan ang mapasamak dayta, nanang? Sika ti ububing, sika kumanti agpasensya ka ni manong mo. Gaputa siyak ti ubing? Saan ang mabalin asyaklatan ti agpaspasin siya? Bakit kanla kay kami kanitatangyaw? Agbalbaliw kayo kumamutan. Ne, apay asyak ti pangibagaan yu iti kasta. Dayjay Vince ti pangibagaan yu. Ay, manang. Vince, nasaya atay may ka dito'y balay. Nabartag kan samot. Nakainom maklat basit. Apay anaginom ka manan. Manan? Itaklangan na ginom, manan. Ngala, ingka maturog, tapno mausawan ka. Kalpasan na, agsarita ta. Nanya manan ti pagsaritaan taya. Kung tanak ka di manan, manan. Panagsasag ka manan. Nasken amang tangdan tayo iti katulungan tayaw. Ibagam ken ni Vince, taumay naktulungan nga agtalon. Apay asyak lang ti mapatpatudon. Amumait, asaan na akaima di agtalon. Tadya agmaniho iti tricycle ti kayat na. Rumbeng laang nga rod, ako kwaktulaang ti talon. Ipatawid yu laang kanyak. Pati ka ditawid yaw kat pagapaan nyo pa'y. Kat no nagsadot day Vince, di na pa'y kayat abumaddak dito'y talon. Isu atila ang ipatawid yu kan kuana, kat ti tricycle nga ipaspasada na. Daw kaya man, manang. Nagawid ako na. Saan ka pa'y nga gawid? Tagsarita tapay. Anya man ang tipagsaritaan taya. Di ka na yun, apanagap-apayo kan ni Ted. Isumot ngamin, manang. Kanayon nakarurodan. Noon niya ti jakayat, isumot ti aramidan na. Sika ti inauna. Sika kumamatan ati makaambong agpasensya kan kuana. Kanayon lata na siya. Amukmat ket, nga isulat ta ti ayunan nyo. Saan ka nga agsao iti kasta, Vince? Rumbeng agdinanggay kayo kan ni Ted. Kat agtinulong kayo, gapu tada kayo ti kadkadwa dananang kantatang ijibalay. Nangatukid di ati pride day di atao, manang. No adaman nas ka na bagbagaam, iso, sana siya. Bakit, ayan nga idagiti agkabsat. Inayabak mo't idan. Amom mo't asandang agsango ang mga dagijay.
Aga padalakit day dito'y sangwanan di lamisaan. Ay, Maanawam nga raw, dog din nanog da. anyamit ng dagitang anak ta. No panagbuyay titibay, saan na mapan di jay salas di maysa, no anda jay maysa. Saan da mabalin nga agsabat dito'y balay, ta sigurado nga aga padamanan. Makapakapsaw ti kasta sitwasyon. Sana naragsak ti pagtaengan, no agap apa dagiti bumalay. Mangantakit din. Barang umay ni Ted, no makita na nga awan dito'y ni Vince. Hey! Hey! Ted! Nagsarita taman. Ne, agar arado ak akit kita, awan oras ko kan ka. Isardeng mo tagsarita ta. Na, taasino ka kuma? Hoy, ibagaklaan kan ka asaan mo amabalin at agikwain da ito'y adaga. At damot bingay ko dito'y. Naglaing kan. Kunamlan asino kang agsasaw, di kan tupay pulos tumapog dito'y taltalon. Ibagamkit din arombang ama ibingayan ka. Anya? Pulos nga awan mabingay mo. Tandaanam day ta. Dakay, iranrantan samot ni Vince apagumuron di tricycle. Itay payakas ta. Kung nga raw, binakman ka sarita. Adan sa manan nakasairan tirik nana. Anyamot da ito'y ataon. Reng-rengen na da tao nga aging inana. Alahain ka bagaan, takababain ka dagiti karuba. Muwan, bakit? Vince, hindi pa man day ta motor. No saan ka nga agbiyahe? Kagura kayo amin dito'y balay. Tanya man din ti pagkaskas ta amaya. Amok! Nitid lang ti paborito yung anak. Iso amin ti pangipatawidan nyo iti daga. Itid yung amin kankwanan! Ted, anak ko, awan mo't laang ni Manong mo. Rabi iuna yan. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Di uray saan nga agaw-awid. Ay, madanag, anak. Diyak makaturog. Apay ngamin aya panunutan nyo. Nataanganan dayjay. Amunan ti agawid. Padasa man nga awagan ni Manang mo no nagawid iti balayda. Awan lod ko. Awan mo't ngamin cellphone bikan itatangyaw. Ay, inakit din maturog. Sige, taurayak ni Manong mo. Idinaawat ko jay text ti karuba. Imaya ko na dagos dito'y balay tatang. Anya tinapasamak. Duan arabi asaan ang nagaw-awid ni Vince. Anya, taapay. Ay, jak man amaw. Nag-report kayo ko man iti pulisya San mi nga amo ti aramidan, may? Kat ni Ted, ayan na. At dayjay kalapaw na ijay talon. Saan pa'y mat ang nagaw-awid dito'y balay? Ay, unay matan dagiti dua. Imbis nga agsinakit dakuma. Insan Ted, Almira, si Kamot Gayam. nagapuak namin di taili. Kat ada na damag ko may papan ka ni Vince. Apay nga umay mo pay lang ibagaday takanyak. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Ha? Kabsat mo? Saan mo akaya tapakibyangan? Di nagtupay kayat nga ibilang akabsat. Ay, unay kayon. Nagkaromutan ti sakit tinakam mo kani Manong mo. Basol na Ibagam to kadaan ti kan uncle. Nakita ka no dagiti pulis ti tricycle na ije deraas. Anya? Ngam mapukpukaw di motor na. Ti damag, amangan no kinarnap da. Uso nga min ti kasta ita dito'y lugar tayo. Siya kung ti umay nang idanon day ta na damag ko ije ili ante. Tay di imbagak ka ni Ted. Kasla, awan laang mo't kankwana. Ay, anyang atan ti napasamag ka ni Vince. Day-tay tati saan tayo nga amo ante. Ni Manang mo, tinapan nang i-report ijay police. Ante, apay akas din ni Ted. Kasla, kagura na unay ni Manong Vince. Ay, Jackman ammo, kastada nga kabsat. Agin ginura da nga main. Taapay aya, ante. Ay, hindi pa ikat kastadan balasang ko. Jackman ammo, no dumteng tupay ti kanito, amasursurod nga ipatag ti tunggal maysa.
Adamay sa atao ang nakasarak ka ni Vince nga kakabsot ija igit ti kalsada. Kat iso tinangitaray kan kwa na ija ospital. Ay, imbagla ang enta nasaya at dayta at tao. Iso anas kan ang mapantayo itamat lang iti ospital nga ayan na. Wala, mapantayaw. Saan tayo mabalin na baybayan ti kabsat yaw? Ninsamat ka dayta si Mangpat. Ay, iso, nagnadita kusina. Nakita nakangamay. Ay, abakman. Ted! Umay ka man dito'y salas! Ted, anak kao. Ay ayaban na ka ni Manang Mau. Umay ka na. Apay, Manang. Ted, nangag mo ka di siya imbagak ka ni Tatang. May papan ka ni Vince? Kasapulan na kano ti Dara. Ag-donate ka di para kan kwa na. Manang. Ita amarukod ti panangipatag mo iti kabsat mo, Ted. Insan, kumustan tirik na? Nakapsutak pa lang, insan. Siyak ti agbantay kan ka ita. Nagyaman na ka. Ay, wan gayam. Nasalinan ka iti Dara. Diyaka mo na niya tinapasamak kanyak. Kinarnap dati motor mo, insan. Katidakas na, dinangranda ka. Malagip ko. 5 banak namin. Kunaknuag may sa laing di tao. Adudagayam. Inambundak. Aging gaanawan na nakitipuot. Ala, agpapigsa ka, insan. Kat inton sumaruno, agan anad kanton. Numabalbalin, saan kan nga agbiyahe iti rabii. Jak lang namin kahit agtalinay di balay kat. Taapay. Agapa kami lang kinited. Ay, unay kayon. Agkabsat kayo. Ngam saan kayong agkinaawatan? Nagduma ti ugali ti tunggal may sa kada kayo. Katnas kan laeng nga agkinaawatan kayo. Pakibagayan nyo ti tunggal may sa. Agpinasin siya kayo. Takas-takat nga ron ti agkabsat. Agsinakit kayo kuma. Di mo nga minamuti ugali tayo dya tao. Uwan, adda ti madi nga ugali na. Ngam adamat madi nga ugalim. Day tatipod no insan. Katanya ti makonam ita. Tagapuken kwa na. Nasilpuan ti biyag mo. Anya ti kahit mga sawan. Isu tinangidonar iti Dara para kan ka. Anya? Imposible. Insan, manungaal daw kan rabi nga isu tinangbanbantay kan ka diti ospital. Binaybayan na pala ang ditaltalunan na para kan ka. Ita, damagak man kan ka. Dakes kadipay ti ugali dayjay akabsat mo? Nanang, saan ka di nga itati panagawid ni Manong Vince manipod ospital? Ay, uwan anak ko, napaninruar ni Manang mo. At da pinartik ang manok. Ilutom, tasidaan na. Ha? Para kan kwa na dayta? Unanang, tarakan ko dayta ije kalapaw. Amok akasapulan na, tapno nabita pumigsa. Ay na, nagsaya at manday ta na panunot mo, anak ko. Agyaman na. Itahak lang nga makapangan itinasayata, nanang. Sigurado ang abiit ka pumigsa no aduti ka ng anak ko. Manok ni ading mo ated day ta pinartina. Kat impan na dito ibalay, tapno si daem ka no. Ne, nagsaya atin day jakabsat ko, nanang. Idi paibot ngamin ang nasaya at anak ko. Dagit ilaang made iti makitkitam. Bayan nyo, ikarigatak ti mapan ijay talon, nanang. Anya ti mapan mo aram iden ijay. Surprisaak man ni Ted. Ipakita ka na pigsakon. Ay na, saan mo ang mapanapaan man ang jakabsat mo, anak ko? Hindi nanang mat. Dakas lahat at ipagkitkitaan na kanyak. Ay, saan mat? Saan ako nakasidi, nanang? Nakaamiris akon. Saan pa'y mat namin analpas ti panaggagapas mi insan? Iso ka na yun nakpailang dito'y taltalon. Agpapada tayo na. Ha? Insan, kita ang ka sumungan. Agpilay-pilay mat amagmag na.
kaslanimot manong ko, Vince. Ay, Juan, isungag pa iso. Nakasarukod pa ilaang. Ah, Vince! Ada kami ditoy! Mabit lang, inaktulungan. Oh, kumusta ka nga, ading ko? At pagapas akon, manong. Aya, nakita nga rod. Kat nagbubunas dagiti pagay amulam. Marigatan kapailang amag na. Ngam, imay kapailang dito'y talon. Ading ko, nagyaman akin ka, ha? Tain salbar mo tibiyag ko. Oh. Ne, inarakop nakmaten, manong. Apay, saan na mabalin? Thank you, ha, ading Ay, ko. sos! Nagmayat kayo mo ta nakitkitaan. Jack lang na itugot niya yung cellphone ko ka. Tapitsuran kayo kamangagin inarakop. Ha? Mayat nga i-post ijay Facebook. No adaman nasken nga agdin nanggay, dayta kat dagiti agkakabsat. Agsisinakit tayo kuma, katliklikan tayo ti makiapa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itinkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti umuna a Corinto, Kapitulo 7, versikulo 2. Ngamtap no maliklikan ti pannakikamalala, masapul nga adabukod nga asawa ti tunggal lalaki, ket kastamat ti tunggal babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakapagkararagtan, lakay. Maturugtan. Ay, nabanog ak itang aldaw. Ala, maturugtan. Kumusta mo ti trabaho mi di opisina yon? Awan parikot. Katsi ka, kumusta ti trabaho mi di opisina yo? Awan parikot. Ngam idistino da kano iti Isabela. Iti may sa branch mi ijay, inton aglokat. Siyak ti pagbalinan da manager. Apay nga italaang nga imbagam dayta. Sa anak kami na sigurado, no awatak dayta nga oportunidad, wano saan. Lakay. Mayadayo akada kayo no bilang. Sabado iti rabi iti panagawid ko. Sagsubliak manen iti rabi iti Domingo. Anya nga rod kat agtrabaho ka mo. Diyak kaya ti mayadayo kada kayo, bakit? Sana bale, tadamot ko, Chem. Nalakalaang ti panagawid mo no bilang. No kasta, umanugot ka, mapanak ija Isabela? Wan awan ba't parikot? O sige, awatak nga rod ti offer ti opisina kanyak. Sa bagay, dumakkal ti sweldok no bilang. Kan laglagi pam, asaan pa'y analpas to'y balay tayo. First floor pa'y laang tinalpas. Iso nga aganos ka. Ay, wen nga rod. Ti importante, kanayon ka nga agawid. Iti kasta, saan kami mat amail-iliw kan ka? Manang Lita, rumwar kamin sikan ti makaamo kadagiti ubing. Wan ma'am, di kay agdanag. Ala nga rod, rumwar akon, taagur-uray ni Lando di tarwar. Ala, inakon, amangan numala daw kami. Agan-anad kayo, ma'am. Ay, nasingpet dagiti amok. Imbilang dak akas kamang ti pamilyada. Kan biliba kadakwada nga agasawa. Tapulos adida nagapa. Siyak ti kadwam amapan ija Isabela, pare. Data ti mangilukat iti opisina ijay. No kasta, umanugot ti asawam, amayadayo ka kadakwada? Un pare, tatrabaho matiga po na. Sa bagay
Sika ngay pare, umanugot ka dimot ni Mare Helen. Wen. Sa nabale, tadwa tamat amapan, saan tama ikawa? Lakay, naisaganak amin ng dagiti awitam nga agpa Isabela. Agyaman nak, bakit? Agan anad kay jay kan, agsingsingpot ka. Amangan nagbabae kakit dimot ijay. Anya? Unay kan bakit? Laglagi pam, ay ayatan ka unay lakay. Ken di mo liwayan ti agkararag ha. Ayada yun nakati Diyos iti sulisog. Wen, bakit? Uray sika. Kastamot ti aramidem. Agtalakakan ka. Iso nga intulok ko amapan ka ija Isabela. Amok nga ipatpatag na kami a pamilyam. Wen, bakit? Ipatpatag kayo a pamilyak. Naliday ka mat, Ma'am Helen. No apay nga min a pinalubosam ni Sir Lando ang mapan ija Isabela. Agdanagak manang Marta. Nga amangan no agbabain ni Lando. Apay akasta ti panunot mo. Kat saan namat nga aramid ti kasta? Amom kadi ang nagbabae ti asawa tay may sa akatrabahwak. Gapot ada yung matitrabaho ti asawa na. Kat syempre, sala agawid no kasta asabado nga awan sa rakda. No kasta ti panunot mo, apay nga rod a pinalubosam. Awan mo't gayam panagtalak mo iti asawam. Manang, Ay na, Ma'am Helen, di ka agpanunot iti negatibo. Makapadakas dayta iti relasyon nyo nga agasawa. Saan nga agbabae ni Sir Lando, gaputa adda ka nga asawa na. Ay ayatan na ka. Hello, miss. Mabalin ka diti makiamam mo? Apay kay tinasaan? Siyak ni Marta. Ti akin ko iti dayto a restaurant. Si kagahayam ti akin ko ay ti dayto a restaurant. Isumat lagayam ang nagpintas dayto a restaurant. Tanapintas ti akin kukwa. Naangaw ka. Ay, siyak gayam ni Jerry. Kat nilando to'y kadwa ka. Agyaman nakta dito'y kayo amang mangan. Namin anon nakita kayo dito eh. Maminsan ngamin. Masadot kamin nga agluto, miss. Marta, kunamlatan kanya. Oh, apay asaan na matagtagari day takadwam. Ming-ming-mingan nakmatlatan. Nagpintas ka ngamin. Isu aming ming-mingan nakalatan. Hoy, pare. Agsaukam ta. Ay, naimas ti luto yo dito eh. Magustuhan mi. Agyaman nak. Mabalin ka di makigayam kada kayo? Saan adakas, Marta? Sige manipod ita. Agpapagayam tayon. Nainbag nga orasyon, sir. Delivery para kada kayo. Idisok diti lamisaan, sir. Delivery? Well, sir. Manipod ka ni Ma'am Marta. Sige. Inakon, sir. Agyaman na kading Jerry, umasidag ka man dito eh. Apay, pare. Makansamot dahi ta, pare. In-order mo? Saan? Impa-deliver ka no ni Marta. Uy! Nagsaya atin. Malibreta iti makan. Ala, mambit lang taisaganak no anyaman dahi ta makan. Apa yan nakaisam kalataditan kasinsin. Ha? Gapo ka di, ti ado a customer tayo itangal daw. Gaputa na in lava, lovely. Ha? Sino tinakain laba minsan? Nilando. Amukuan. Ay no, nagtairmat nga minday jay, kasinsin. Ay no, ure siya, inlabak kan kuan na. Anya? Amangan met no addan pamilya na. Uray pa. Basta, agayatak kan kuana. Kanayon nga iso ti adda iti panunot ko. Ay, kasano nga tama addaan kami iti relasyon. Hoy, kasinsin. Kita man na imbag amangan no adda pamilya na. Uray pa. Ay ayatak man. Nga ureg baling ka akabit? Wan. Ay, nga.
Di ka man nagbalinamaan kasinsin. Nuad dan pamilya na. Bye-bye, Amon. Mapanta ka no ita ijay balay ni Marta. Ta nagpaparti iti kaldeng. Agi na natakit di. Tanalpas ti trabaho ta. Narigat mat apaayan ta. Uray, tamabiit talaang. O sige, mapanta nga rod. Ala, Intan. Tamangan numataktakan nga agur-uray. Sige laang, Lando. Jerry, uminom tayo. Ado ti arak tita. Ito yung tipulutan nyo, Nih, adu ti pulutan tayo ah. Wen, gusto nga aguma kayo. Oh, Lando, ado ti basom. Agi amanak. Cheers! Cheers. Ayan ni Parilando. Ay, di kagdanag. Ipaturog ko dita silet. Huh? O sige, lakit din. Maturog kan dita supay. Tanet, nga trabiin. Pasapa kayong tulangin arumuar inton bigat. Agsaman, saan pala nakariin ni Lando? Si Aarako plata kanyak. Baybay aklatan, aging ka makariin. Anyat. Good morning, Lando. Apay akaabay ka naturog. Si Aarakop ka kanyak, manipod idirabii. Anya? Sige, mabitlang ha. Tayo nakagpaluto iti armosar. Saanan? Rumarakon. Adda ni Jerry dita salas. Nalabit na nakaturog pa ilaan. Mabitlang ha. Agpaluto ak iti sopas. Nukasta. Ginulibam ti asawam. Saan? Awan tinapasama kada kami kini Marta. Kat kunam anak kaarakop kan ka, idi nakaraing ka. Ngam awan tinapasama kada kami. Pare, madlaw ko ngamin, ag gusto kan ka ni Marta. Pare, napintas ni Marta. Imposibleng awan pa nagguston kan kuana. Aklonak pare. Talaga nga gusto akmat kan kuana. Nukasta. Ginulibam nga rod ti asawam. Saan? Diretso titurog ko pare. Jak ginaraw ni Marta. Kasano itan, pare. Amangan no dimon maliklikan ni Marta. Nang runa, ta isupayin amis mo ti umasidagkan ka. Ala, aginanakan, lakay. Amok anabannog ka una iti biyahem anaggapo iti Isabela. Awan bakit? Nabannoga ka talaga. Nga maagasan ti bannog ko, no arako penak. Kasta ka di? O di, arakupan ka. Kailiw kan bakit? Kasta akmat, lakay. Ay ayatan ka unay. Ket di kan to isukat iti sabali. Umuna akon ang makimisa, Ma'am Helen. Tainton sumangputak, sumaruno kayong tuumatan. Wan, manang. Awan agbati dito yung balay, no agigigdan tayo. Wan, manang. O sige, umuna ka nga rodan. Kana agbabanding kayo mo't asa nga pamilya Kalpasan ti misa, ingkay agpasyar. Wan, manang. Kasta ti ko na ni Lando. Ala nga rod, ma'am. Agpalas ako, untain nak makimisa. Kasano? Agsubli ako ni Isabela. Agbiyayak itan. O sige, lakay. Kat agan-anad ka akanayon. Ipasnak mo ti agtrabaho para iti pamilyata. Kas kanyak, jak baybay anti trabaho. Wen, bakit? Agan-anad ka iti panagbiyahem, Wen, alang araw din, inahon. Agan-anad ka. Wen, bakit? Agpatuloy akon. Lando, inawis kay ta dito'y balay ko. Tadda ibagakan ka. Anya day tay? Ngamsakbay na, uminom ta. Danggayan na. Saan ak nga uminom? Ang mga numaparte ka. Uminom tala iti basit. Kan awan kadwata ita dito'y balay. Dudwa talaang. Marta. Lando. Inarakop nakmatan. Amok. Gusto ka mat kanyak, saan ka di? Gamamok alablaban am tiriknam.
Kaputaddan pamilya. Marta, Ngam di kagdanag. Datala ti makaamoy ti daytoy. Marta. Ukasem ko man ti arakop mo kanyak. Lando, ay ayatan ka. Marta. Ijay gayam ayan ni Marta tinapanam. Kat, anya tinaramid mo ijay. Nagsarita kami lang. Anya pa'y, Inarakop, ken inagkanak. naglips to lips kayo. Kasta nga rod. Anya pa'y tinapasamak. Awanin. Sigurado ka? Nakapagpanunot ang anaimbag. Katrimuarak adagos iji balay na. Sigurado ka? Jesus pare, delikado na. Pare, Ay, biddot sa ngagpaiso, ti pan nakigayam takan ni Marta. Ngamin, aggustukan ka. Ket amangan no day ti pakadadaalan ti pamilyam. Siya kung tinangyag dito'y taraon. Iti kasta, saan kayo nga agluto? saan ka kuman ang nagsayang iti oras mo, Marta? Baybay anak ko malaang Lando. Babaan iti kasto'y awagas. Maipanagnak ko ti panagayat ko kan ka. Marta, napintas ka. Kat saan ka anarigat nga ayatan? Aklonak, agayataken ka. Ngamadan pamilyak. Iso ano mabalin? Liklikan ta kuman ti tunggal maysa. Lando, naragsakak. Gapot agayat ka kanyak. Di kagdanag. Saan ka nga agawan iti asawam? Marta, Ay ayatan ka, Lando. saan, Marta? Manipod ita. Liklikan tan ti tunggal maysa. Nasingpat ti asawak. Kat jak kayat amasaktan. Ilimod ta ti relasyon ta. Saan? Nasken aliklikan tan ti tunggal maysa. Jak kayat nga agtultuloy ti panagbasol ta. Iso apangasim. Taliklikan tan ti tunggal maysa. Nagswerte kiti ti asawa ni Lando, lovely. Oh, apay. Anya ti sangitam. Agayat mat kanyak ni Lando. Ngam gaputa di na kaya tamasaktan ti asawa na. Iso ko na nang agliniklik kami. Ay, napudno iti asawan na. Talaga aswerte no kasta. Umapalaklauna iti asawa na. Siyok na ko man tinagbalin nga asawa na. Ay, nakasinsin. Baybayaan mo ni Lando. Makasarak kan tumot lang iti kaskan kwa na. Ni Lando ti kayat ko kasinsin. Ni Lando laan. Hoy, danga. Di mo sangitan, gaputadaanan iti asawa. San mo nga ipilit ti bagim kan kwa na? Taamangan no si kamot lang ti agsangit, iti udi na. At iti sagot ko kan ka, bakit? Ah? Anya da ito eh. Lukatam, ah? Kwintas! Wen, isuot mo day ta. Kastan dati kinapudnoken ka. Bakit? Lando, Ay ayatin ka, bakit? Kat uray manupay asulisog ti dumtang kanyak. Malabanak, gaputan na pudnuaken ka. agyaman na kiti Diyos no kasta. Amok ababaan iti kanayon apalagip ti Diyos iti puso ta. Agbalinta anapudno iti tunggal maysa. Iti kasta, mapadakkel ta dagiti anak ta nga addaan iti na Kristyanuan a kababalin. Wen, bakit? Ituloy ta ti agbalin anatibkar lakay. Ti Diyos ti tumulong kadata. Wen, bakit? Ti Diyos ti tumulong kadata. Saan ang madadaal ti relasyon ti agasawa no adda ti Dios ang nakasentro kadakwada. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 5, versikulo 10. No naagum ka iti kwarta, awan to ti pannakapnak mo, di mo maala amin akayat mo. Awan serserbina. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Django, ibagam ka dagiti manalon, nga itati panagsinger ko ka dagiti bingay ko, iti taltalunan dadagak. Matungpal, senyor. Jak kayat ti makangag iti reklamo. Awan bibiyang ko no basit wenno adu ti apit da. Ti kayat ko, maitad ti husto abingay ko. Daytaman ti kanayon ko nga ibaga, senyor. Ngem kanayon nga da reklamo da. Kurang kano nga agpaay kadakwada ti mapapit da. No addasan ang mangayat iti paganurutak. Nawayada apumanaw iti masakupak. Jak mat ipilpili ti panagnaad da iti masakupak. Tata Dalmas, tangay da kayo ti kaslabigbigan da a pangulo da ditoy. Da kayon ti mangibaga kadagiti padayo aman nalon, nga itangaal daw ti panangalan ni Senyor Ignacio iti bingay na. Ay, pangaas man Django. Tano mabalain. Sika ti makisao kini senyor. Nga adaw ti manalaw na nadadaal ti mula na gapu iti bagyaw. Awan na apit da. Ken awan tupay makandan. Iso ano mabalain. Bumawin to kuman ni Senyor Ignacio inton sumaruno a panagaapit. Tata Dalmas, am-amuyo mata ni senyor. Tibilin na kanya, di na kaya ti makangag iti reklamo. Ay, no at dalapan nakabalin na Django. Palubusan na kumata kasaritak ni Senyor Ignacio. O sige, sumurot ka kanyak iti mansyon ni senyor. Tas sika ti makisao ken kuana. Apay nga da kayo, tatang. Ada ka di problema ijay talon? Ay, kayat ko akasao ti asawa manakaw. Apay ka di, tatang. Kakaasi dagiti manalaw. Awan na apit da. Gapu iti naglabas a bagyaw. Awan maitid da abingay ti asawam. Isu ano mabalain. Makipakpakasi kami. Abumawin to inton sumaruno nga apit. Saan ang mabalin? Impakaunakon, Ajak kayat ang makangag iti reklamo. Basta itid dati umno abingay ko. Hanggang awan pangalaan da, senyor. Awan tupay kanindan. Sa dinong iti pangalaan da iti maitid da kada kayaw. No awan maitid da. Paukod ko dagiti dingwon da. Taiso ti pagbayad da. Ay, senyor. Anya nga iti usarin da apagtalon da. No alaan yung mat dagiti dingwon da. Saan ko na problema da ita? Tinapatag kanyak, katibingay ko. Ngam no awan maitadyo, pumanaw kayo, itidagak. Anya? Ignacio, aglaplapusanan ka. Idinto tadagiti manalon kat kakaasid nga awan pa'y makmakandan. Saan ka kadi amaasyan kadakwada? Apay ko maamaasyan na? Jak ba't idakap kapin ano? Jak kayat amabawasan ti kinabaknang ko. Kayat ko amanayunan. Uray itala ang asaan mo asingiran ida itibingay mo. Saan? Jak ipalubos. Saan asikati masurot, Aurora? Saan mo nga isakid dagiti sigud akakadwam amanalon? Rumbang lang asyak ti isakit mo, tasyak nga ron ti asawam. Isakit ko ida. Taamok no anya ti marikriknada. Amok no anya ti rigat da. Kalukwan day ta, Aurora. Di ka kat agyaman, tasaan ka amay sa kadakwada. Kat gapuday ta kanyak. Pasensya ka, Nelias. Nga magtungtong palak lang itibilin. Pangasiyo, Manong Django.
Saan yung aukudan tinwang mi? Awan usarin mi agtalon, no alaan nyo tinwang mi. No saan mo akayat ang maguyod tinwang yo? Ited yung nga ti bingay ni senyor. Awan asiyo kada kami aman nalon. Kinunakmatan Elias. Agtungtung palaklaeng itibilin. Tata Dalmas, kasano kami paitan? Inalamtan ni Senyor Ignacio dagiti tarakan mi anwang. Awanan aramatan mi agtalon. Ala, agi nanos tayo kakabsat. Dagiti sana naguyod ti taraken na. Mabalin nyo nga ipabulod dagiti nuang yaw, nun alpasan ti panagtalon yaw. Uray sak, si dadaanak amang ipabulod iti nuang kaw. Basta pakanan nyo iti hostaw, kan saan nyo unay abannugain. Agyaman kami, Tata Dalmas. Imbag kayo pa'y, tamaawatan da kami. Saan akas iti amo tayo nga agum? Awan ti sabaling ag titinulaw, no saan ada tayo matlaay. Tangay awan pa'y mabulod ko anwang. Tawan pa'y matnalpas ang nagtalon. Aglako aklangan iti kankanan. Isupay ti maganan siyak. Kankanan! Gumatang kayo itilako ka kankanan! Manong, ditoy. Kaya't ko ti gumatang itilako makankanan. Ti anak ni senyor. Inaklakwan. Manutigatangam, senyorita. Nagguwapo mo tanday ito nga aglak na ako iti kankanan. Ikanak man iti balor ti duwagasot. Mabit lang, senyorita. At ito'y tigat-gatangan nyo. Manong, madamag ko laang. Apay nga aglaklako ka. Kat dagiti padam aman nalon, busy da iti panagtalon da. Inalang amin ni Senyor Ignacio tinwang ko. Sa anak-anak itad itibingay na. Tanabagyo timulak. Uray pa yung adda makatalon. Sa akto makabulod itinwang. Kasta ka di? Kaasi kamat. Gatangak laangan amin alakom. Mano ka di ti balor na? 2,000, senyorita. O sige, gatangak amin dagitoy. Pasensyakan iti amak ha. Naturay unay. No adala ko mamaaramida. Tapno matulungan kayo. Dahi ti bayad ko. Agyaman ako unay, senyorita. No kasano ti kinapintas mo. Kastamot ti kinapintas ti panagpuspusom. Talagang nga awan puso ni Papa, Mama. Apay ka di iha. Anyamanen ti inaramid ti amam. Nakasaok itay timay sa aman nalon. Aglaklako. Gaputain nala ni Papa ti taraken na anwang. Awan mausar na nga agtalon. Talaga nga aglablabos ni papam. Jak amo no anya ti aramida ken kuana. Tapno agbaliw ko ma iti kasjay nga aramid na. Kasauyo iti nasayaat, Mama. Inaramid kon. Ngam kaungat naklaan. Apay akas to'y matanti marikriknak. Kaya't kumanan ang makita ni Senyorita Jane. Nagsingpat. Idinto tadakas ti amana. Agayatak ka din kankwana. Tinasayaat. Mapanak manan aging lalako. Kat numalabsak iti balayda. Saan kun ngay lakwan? Mangilasinak iti para kankwana. Kat saan kun apabayadan? Apay ngay, Manong. Malugi ka ano saan mo apabayadan. Bayadak da ito eh. Saanan, senyorita? Talagang inlasin ko dayta para kan ka. Ngamin, nasingpat ka. Saan ka akasla iti ama mga agum? Kan gamrod. Pasensya kayo lakuman iti amak, Manong. Talaga asaan mi ama tubngar ka ni Mama. Naturay unay. Senyorita, kaya't kayo ko mga umay pasyaran dito'y balayo. Numay kariya ka? Amok, saan nakakayat ti amam aparakan ka? Siyak dagpil iti rumbang nga ayatek, Manong. No kasta, mabalin nga ta, nga umay kapasyaran dito'y balayo.
Mabalin Manong. Sino tinagkuna ang mabalin mo apasyaran ti anak ko? Ambisyoso aman nalon. Pumanaw ka ditoy, taamangan numakabil ka. Saan kanton nga agsubsubli? Tano makitak pa iti panagrup-rupam. Pakamat kan kadagiti asok. Aurora, bantayam analaing ni Jane. Adda papanak, katjak kayat ang makisinarak iti dayjay aman nalon. Anya ko matidakas na, no makipagayam ni Jane kadagiti mannalon. Jak kayat nga agtinaglaang ni Jane iti may sa aman nalon. Ignacio, laglagipam ko amay sakmat aman nalon idi. Idi, saan itan, Aurora? Isuasaan mo asop-supringan dagiti bilin ko. Gaputa inalangon ka, iti kinaman nalon mo. Agpakada ako mama. Kayat ko ti rumwar. Papanam, iha. Saan mo amabalin ti rumwar? Adabilin ni papam. Amang ano saan laang asyak ti pinusgan na amang bantay kan ka. Narumwar ka, amang ano dosaan na ka ti amama. Kayat ko lang ang makasaon ni Elias, mama. Kayat ko ako mustaan. Agpudno ka man kaniyak, Jane. Agayat ka kadi ka ni Elias? Mama. No kayat mo ako mustaan ni Elias, agaramid kalaangan iti surat aparakan ko ana. Kat ibaon mo ni Mila ababaunan, amang itulod iti surat. Wen ngagpayso. Sige mama, kasta nga rod ti aramidag. Kumusta man ang Mila? Naitad mo kadimot lang ti surat ko para ka ni Elias? Uwan, senyorita. Medyo nabayaganak. Takuna na nga uraya kung ti subali ti surat mo. Kan, adoy, adagayam kankanan nga intad na. Para kanukan ka. Ha? Ti paborito ka kankanan. Umay ka, manang. Kanan tayo kada mama, daytoy akan kanan. Nakabiro ka kun iti lalaki aparak ni Jane. Pada tayo abak nang. No iso ti pakiasawaan ni Jane. Patsek nga ad-adamanen abumaknang tayo. Anya? Siga ti agpili iti pakiasawaan ti anak mo? Apay kid din asaan. Kat pagsayaatan naman ti aramidek. Saan? Di mo aramidan ti kasta iti anak mo. Saan ama iparbeng? Siyak ti masurot iti daytoy abalay, Aurora. Jane, no kaya tanak? Ikasar ka matanadagos. Saan ka akayat, manong gudo? Iso apang nga asim. Saan kanton nga agsubsubli? Anya? Pababainan nak ka di, ha? Amom ka di, amay sak akabaknangan dito'y ili tayo? Uray pa'y sikat ti kabaknangan, manong gudo. Saan ka akayat? Amo nga agbaliw tumat lang ti pangadang mo. Kat namnamaak nga iti panagsubli. Aklunan nakton. Kaya't mumanwon no saan. Tulagan tayon ti kasaryo kanigudo. Anya? Saan papa? Jak kayat dayjay agudo? Jak kayat nga agbalinto nga asawa? Saan anatanggan ti ulom? Noan niya ti pagayatak. Iso ti masurot. Saanak nga umanugot iti kayat yo papa? Urean niya pa'y ti mapaspasamak. Urayan niya ti bagbagam. Siyak pa'y laang ti masurot. No ipilit mo nga ipaasawa ni Jane iti saan na akayat. Nasaysaya at laangan apumanaw kami ditoy. Kat makipagnaad kami kanitatang. Di pumanaw kayo. Asino kumatibut-but nganyo? Kita akman makapagbayag kayo ijay. Nabayagan nga agan ano sak iti ugalim, Ignacio. Awan asim kadagiti padak aman nalon. Sa ita, sikapay ti agdesisyon maipapan iti anak ta. Naturay kaunay. Saan nakakarkariten, Aurora? Sige, pumanaw kayo, nuday tati kayatyo. Senyor, nakaidasara kon, mangan kayon. Awan ganas ko amangan.
Isimpamon ti lamisaan. Ala, senyor. Manipod pimanaw da senyora kan senyorita. Kanayon matan nga awan gana siya amangan. Nagadung agpayso tinaidasar amakan. Ngumsana ka naragsak nga awan kasangok, Mila. Kat kasano nga rudan, senyor. Ay, maikawa ak. Sa anak naragsak, no awan dagiti aginak. Anyarod ti kayat yung aramidag, senyor. Pangasi, Mila. Sukunam ida. Kat ibagama, asaan ko napilitan ni Jane ang makiasawa ka ni Gudo. Mila, kumusta ti ipapan mo iti ayanda? Apay asan mo ida akadwa? Saan da ka di akayat ti agsubli? Senyor, saan da mo takayat? Ti kayat ni senyora, si kakano ti mapan ijay, taado ti kayat na nga ibagakan ka. Kasta ka di. Sige nga, Rod, mapanak iti talon. Anya iti panagkunam, Mila. Kaya't da nga ti sumurot kanyak. No lakit di ay aywom ida, ken makasaritam ida iti nasayaat, senyor. Sige, Mila. Inagkasarita ni Aurora. Naamiris ko nga iso ti kapatgan kanyak. Gaputa sa anak naragsak, lumapukaw ko. Imbag man ta na iturad mo ti imay, Ignacio? Aramid ti amin akayat mo, Aurora. Agawid kayo laang iti anak ta. Sigurado ka? Aramidem ti amin akayat ko? Uwan, Aurora. Basta agawid kayo laang. Pues, bayam ti anak mo nga agpili iti kayat na alalaki apakiasawaan. Ken manipod ita, jak kayat anaranggas ka kadagiti mannalon. Isublim dagiti inukod mo ading wanda. Katno kas jay ang mabagyo ti mulada. Di mo ida pilitan amang ted iti bingay mo. Ipaayam ida iti konsiderasyon. Sige, Aurora. No iso ti kayat mo, iso nga ron ti masurot. Basta agawid kayon iti anak ta, iti balay. Saan nga amin kat magunod mo, gapo tabak nang ka. Ken kasayaatan latta ti naimbag a panagpuspuso, tapno naan anay ti ragsak iti kaunggan. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.